Kadang yang bikin capek bersih-bersih itu karena harus bolak-balik di area yang sama. Tapi sejak pakai Media Vacuum Cleaner 2-in-1, aku ngerasa beda. Sekali lewat aja, debu dan rambut langsung keangkat. Jadi nggak perlu ulang-ulang. Daya sedotnya kerasa kuat, tapi alatnya tetap ringan. Dipakai keliling rumah juga nggak bikin tangan pegal. Cocok buat lantai keramik atau vinil yang gampang kelihatan kotor. Selain itu, vacuum ini juga bisa diubah jadi handheld, jadi bukan cuma lantai yang bersih, tapi sofa dan kasur juga. Buat kamu yang pengen hasil cepat tanpa buang tenaga, vacuum ini kepake banget. Kalau tertarik, link produknya ada di keranjang ya.